Stowej, nie udowej, panie Freeman, stowej, nie udowej. Nie to, żebych sugerował, że żeś zasnął przy robocie. Oczywiście ci się należy trochę dychnąć. No i no, że wszystko, co znamy na tym świecie, będzie w ciule. Cóż, jakby ci to powiedzieć inaczej, masz robota. Koniec gnicio na rewirze, ty ciulu niemyty z halymby, rozumiesz, co do cię godą? Koniec ze grubą, ale nictwem na lampowni. Teroski będziesz za szafnera na kolei. Łopierona!